Þannig að tvekja marga tapa á móti IBVF en svo bara beint var ég að lyfta deildarmeistara titlinum. Þetta var kannski undarleg atburðarás bara í gegnum. Já, já, svo sem. Ég hef nú gert þetta einu sinni hjá Val en hérna, þetta skiptir raun og engu máli þó að það hefur verið gaman að vinna hennar leik líka. Þá hérna, þá bara sem betur vorum við búin að tryggja okkur þetta út á Akureyri og hérna vorum kannski komin með svolítið hugann við þetta væri svona sem í búið. Já. En það aftur á móti var IPVF spilaði þetta líka bara rosa vel og átti skila að vinna. Já, Gróta búin að vera sem félag sem liðið miklu uppsiglingu síðustu ár og já, að sýna bara virkilega góðan handbolta í efstu deildinni núna. Mm-hmm. Og þau bara, já, með þessu uppbyggingu þá ætti þrennan að geta dottið inn í það. Já, vonandi gerir það, en eins og segir þá hérna, er þessi úrslitakeppni bara allt önnur keppni. Mm. Og það er raun og bara að duga að dreifast og það er bara liðið sem að vill þetta mest. Já. Og það er bara spurning hvort að heilinn og hjartað hjálpi til við það. Það er gott svona fyrir Gróttu bæði með ungar og mjög efnilegar leikmenn eins og Lúvísi Thompson og svo reynslu boltar líka sem að hafa tekið þetta áður. Það kannski hjálpar svona að vera með samblandi á báði. Já, ég er alveg viss um það að hérna, það hjálpi og hérna, það er rosa gott að vera með svona unga og efnilega leikmenn sem hægt er að kannski aðeins að hjálpa til. Já. Og líka þessa reynsluboltar sem á kannski aðeins að miðla. Já. En hérna þetta er bara held ég rosalega góð blanda eins og segir. Ef að liðið kemur með því þetta svona spilamennsku sem hefur sýnt hvað best í vetur þá ætti Grótta að vera virkilega sterkur mótherji í úrslitakeppninni. Já, í raun og veru ef að við mætum tilbúnar og með hjarta og hausinn og bara til nýta þá það er allt mögulegt. Já. Maður verður bara að hugsa þannig. Ég meina, það er búið að ganga vel hjá okkur og vonandi heldur meðbyrjun áfram. Já. Það var ekkert leiðilegt að koma aftur í Gróttu og fá að lyfta þeim stóra? Nei, það er bara aldrei leiðilegt að lyfta þeim stóra, sama hvar maður sé. Það er já, bara leiðsildin og hérna og greddan sem maður er að berjast fyrir. Já. Og þegar það skila titli þá er það alltaf gott. Takkjalega.